Kancang bae. Ari ko, hujan awak lah, sampai kantua tu. Pai indak, pai indak, ya. Ari ko hujan tadi. Tentang itu pulang, pulang, ya. Tadi tu, ya. Itu saya dari kantua lah jam 9 lah. Agak-agak dia bilang. Bara? 2,5. Juta mati. Hah? Juta mati. 250. Proyek lah. Ya, tanda tangan, tanda tangan, tapi udah. Ah, iya. Fokus, fokus. Ayo, ayo, ayo. Sarai begitu, ya. Pakai remote ka apo ketua nampak tu, ah? Ah, cari baleh ni, Pak Ketua tu. Jangan tantiang iko. Urang ma yang, apo, lawan Nabi? Yang, hah? Yang lawan, anu, Hei. Hei, baru tu yang baru. Nah, tu nyo, Cik. Bisa pasang silang, baik ya. Bara kilo, Yu? Ampek. Tu. Luar biasa. Oh, kuncinyo pintu tu, Rul, lah tibo. Oke, assalamualaikum, ya. Iyo. Yo, oh, itu aku muka. Iyo, ni lah jam lewat 4.30. Ah, nak urang nak tibo je. Wes, mantap. Pariman tu, ah. Awak itu beda dari urang, ah, beda. Tacelak, ya. Iyo, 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 iyo. Kalau itu lah biasa, kan? Iyalah, itulah. Biasa. Baik, itu, ya. Mantap, mantap. COD tigo. Ah, COD tigo. Ya, dia mah ikut je. Oh, nak piliah tu? Nak piliah tu? Ayo, piliah. Minta ikut. Oh. Minta berado, apa berado? Tigo buah baju. Baju tu tigo buah. Tigo. Bara lo tu? Murah, ya, 120. Oh, murah, ya. 120. Ya, tigo 120. Tigo 120, ah. Murah. Buat apa, nah? Ini dingin, ya? Nah. Macik lah bagus. Iyo. Ketika, karena kalau lepas, kalau kita, kalau kita kencang, ketika.